Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Ini adalah waktu baralek di Caniago ka Ponggang, pemirsa. Saat ini lagi menunggu hidangan akan disajikan. Sementara rabana masih dibunyikan, pemirsa, menunggu abak-abak apakah anak jonang sudah boleh mengantarkan makanan. Oke, pemirsa, check it out. Saat ini karena sudah diizinkan untuk mengantarkan makanannya, hidangannya, anak jonang sudah berdiri mengantarkan makanannya, pemirsa. Nah, inilah yang akan disajikan kepada para masyarakat dan para tamu yang datang. Namanya di alek, pemirsa. Berbagai macam makanan sudah tersedia. Ada randangnya, otomatis pasti ada. Sama gulai cubadak, pemirsa, dan sambal ikan. Oke, pemirsa, ikuti terus channel kita, simak sampai habis, pemirsa. Jangan lupa tonton terus, like, komen, dan subscribe, pemirsa. Apa lagi kita tambah tu, Bapak? Itu ah. Karena hidangan sudah lengkap, umpang ndak ado ka disisik, senteng ndak ado ka dibilai, pemirsa. Yang di luar sudah mulai makan aja nih, pemirsa. Kau makan lah itu, Bero. Siapa? Adiak, anak Rajo Mandaro. Ka diimbon dah, diimbon lah. Ah, tu. Itu YouTuber. Dia kan aku. Ni kalau lah jadi ujuang samalam ko tu sudah lamo lah ni, Bang. Harus copek. Harus copek ni, Bang. Berikut ini, marapulai akan siap diarak menuju ke rumah anak daro, pemirsa, di Ponggang. Oke, pemirsa, sambil diiringi oleh rabana, mantap sekali tarikannya. Ini yang bikin suasana kampung jadi meriah, pemirsa. Pemirsa. Onde, Inyiak sadang main botol. Tahu kan minta cie. Nah. Oke, ya pemirsa. Ya, Nathan, ya, Nathan. Ya, nah. Mano baliau Angku Jumadi? Iyo, ambo siko genda, Pakiah Rajo. Ka ganti rokok nan sabatang, tukaran siriah sakapua, ka guno bajawek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Diukur rato sakali sabuik, bundo kanduang samo di dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan maraso anak urang Ponggang, Ponggang Dalimo, togak bajalan. Mome-mome, go lawang jan sampai salah. Mamaknyo maasi di Suau Batu. Jadi di Surau Bonda. Mapoke lelo mamaknyo. Dari Kak Tepa, nuansa kuek. Gantiang Indah bapaknyo. Kai dari Kaperirin. Mai di Bogor jo TNI. Parina di Suambai inyiaknyo. Mangkudun Sati di Cinago. Dari Pandito Mogek. Dari TNI di SD 1. Gindo Malin tukang pidato. Budi Taylor Ponggang. Siti Kaleka di Pulau Koto. Haji Mustafi Caniago. Dari Mahalin Sisap di Solo. Marun Sati bapaknyo. Dari Pak Kenek Pandeka Sutan Lubuak Batu. Ojuang Sati Bawah Baringin. Majo Alam sakeluarga di Perumnas. Ninati manggaleh ikan. Mawan galamaknyo. Pak Jorong Guguak Tinggi, Mama. Dari Intan, Ibu Pipi sakeluarga di Muaro Bodi. Menara Fakir Malaysia, jauah mah. Dari Uwa, Cupak Tanjuang Bisi. Pek Muti, Cupak Tanjuang Bisi. Mandaro Bonsu, bapaknyo di Gantiang. Dari Teras, kios merek di Melayu. Teh Pitam di Suambai. Tini, hah? Tini Jojo di Kampung Baru. Dari Malintang di Solok. Malintang di Sosok. Dia godang, salah sabuik dia kan. Mamaknyo Gindo Jamal Bukit Tinggi. Ketek batang limpamo. Dari Ateh Iri. Ketek ayah Jumandi, lah barumah tanggo, niniak mamak barigala. Dari Mama Asril. Dari Marajo, keluarga. Etek Noper, Mak Madil di Senayan. Rajo Mandaro kalau nanti. Apa dah? Rajo Mandaro balai manantu. Rajo Mandaro. Jadi, tantang balai ko yang minta diimbaukan di Lubuak Nan Panjang, Tapian Nan Basa, di Galanggang Nan Batirai. Oke pemirsa, demikian saja liputan kita kali ini pemirsa, tentang nagari kita Padang Sibusuak, baraleknya anak Caniago ka Ponggang pemirsa. Oke pemirsa, sampai di sini saja liputan kita kali ini. Jangan lupa support, like, komen, dan subscribe-nya pemirsa, biar channel kita tambah maju pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.